Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Mugi? Alhamdulillah Pak. Klik. Alhamdulillah. Alamin. Cager Mugi? Alhamdulillah Pak. Jam serat itu? Tabu 7 sareng langkung Pak jadi itu. Tabu 7. Sareng saha? Kersan sareng saderek nanging saderek mangantosan di luar. Naon Mugi teh? Anu pertama Bapak painten abdi seja silaturahmi sareng Bapak. Nuhun. Anu kadua painten aya sababaraha hiji poin. Nu bade ditaroskeun mewakili panginten abdi ti Takoka Pak. Nepangkeun abdi langkung sepadas langkung ieu abdi Abdul Lukis Smita. Di Takoka Kampung Cibanen. Seueur pertarosan di masyarakat. Abdi mewakili ku ayeuna zaman tos robih panginten Bapak kitu nya. Pertarosan anu kirang kahartos ku akal panginten Pak. Nyaeta nu pertama pertarosan seputar gejala-gejala sesak napas, penyakit nuhun seputar penyakit. Anu kaduana pertarosan seputar stroke. Bahkan stroke teh sok anu langsung ngadadak Pak gitu panginten. Nu katiluna pertarosan seputar lambung sareng gatal-gatal Pak panginten. Seputar penyawat-penyawat anu biasanya di kampung tos lazim gitu Pak. Jadi masyarakat banyak nu naroskeun ka Mang Luki gitu. Mungkin karena abdi kekurangan ilmu pengetahuan. Saya lepatna abdi sering nonton di channel MBK Barakatul Karomah anu dipimpin panginten ku Bapak. Abdi sering ningal-ningal daya awonna pernah didongkap ka dia gitu Pak. Saya. Panginten abdi punten saalit ngabadega panginten ka Bapak ka dia gitu. Insyaallah. Mudah-mudahan abdi saueuhna di dia abdi tiasa menyampaikan ke masyarakat nu aya di Korea Kampung Cibanen. Jadi semua penyawat di sana jadi bingung kadang-kadang sok ujung-ujungna kana naon panjing kana suudon teh ameurna. Pangheureui ujung-ujungna nya. Jadi kadang-kadang lamun naroskeun deui urang bingung beureum ngajawabna nya. Jadi kok enak bingung karena belum ada jawaban karena penyakit mah tidak kelihatan merenangnya. Ya, Bapak sebenarnya tuh bisa naon sih. Dan insyaallah Bapak insyaallah rek dijawab anu tadi perterusan Mang Luki anu kawakilan ti masyarakat Kampung Cibanen Takoka. Mudah-mudahan aya manfaatna kala izin Allah dan barokah mudah-mudahan. Nah, ieu tadi diteruskeun ku Mang Luki. Naon tadi teh pertanyaan teh? Perkawis putar gejala sesak napas Pak. Gejala sesak napas. Nah, insyaallah kalau masalah gejala sesak napasnya secara syariat dulu supaya orang paham ya. Jadi bila mana suatu saat orang naroskeun karena manusia itu selalu berpikir karena mungkin selama ieu ngelaksanakeun penyakit gejala atau sesak napas sok selalu cenderungna kana naon ya kadang-kadang sok selalu berobat ke dokter sampai ke bulanan. Kadang-kadang cek dokter ulah telat sapoe lamun sapoe kudu balikan deui ti awal. Nu jelasna eta secara penyakit. Nah, kadang-kadang penyakit eta nu dina sesak napas nu dirasakeun. Nu rasakeun ku urang kadang-kadang dibere napasin, dibere naon yang lainna lah obatna sesak napas. Atanapi dibere naon deui? Dibere kalong. Atanapi hate kalong sok rajin nya di lemur mah. Sok rajin tina hate kalong dibikeun. Itu gejala cenah obat cenah gitu. Nah, itu secara syariat banyak seperti itu. Biarlah orang lain seperti itu melakukan seperti itu karena itu butuh ya. Butuh masyarakat dengan kesehatan. Banyak orang nu ngabejaan tentang masalah penyakit sesak napas. Itu ieu terus sampai ka teu geus eta obat. Nah, insyaallah Bapak sedikit ke Allah diberi ilmu tentang masalah rahasia-rahasia penyakit di antara penyakit nu dasari dengan gejala-gejalana insyaallah secara hakikat penyakit itu apa
gitu kan. Nah, penyakit sesak napas memiliki dasarna urang dari sifat kemanusiaan. Manusiaan yang mana sok rajin di hiji lingkungan atau lingkungan seperti kota, kampung sama. Tak itu lamun secara umumna itu adalah gejala dari penyakit dendam. Tu ayana penyakit dendam eta terus dikunci di dalam hati. Ku ayana dikunci dalam hati, sampai kapan itu ngunci na penyakit di dalam hati? Sampai kak ngabebaskeun we. Ngabebaskeun naon? Ngabebaskeun ngahampura ka eta jelema. Kan paling ujung-ujungnya jadi penyakit. Nah, itu dari gejalana tina masalah sesak napas. Ku ayana sesak napas karena lamun boga jelema ngagaduhan boga penyakit sedangkan cek Rasul lamun boga masalah 3 poe jangan sampai lebih daripada 3 poe. Lamun lebih daripada 3 poe tidak memaafkan atau tidak minta maaf akan menjadikan malapetaka. Cek Rasul 3 poe. Nah, ieu kadang-kadang jelema anu lebih daripada 3 poe akan dampak penyakit. Nah, naon penyakit sesak napas. Sesak napas terus matak sok loba penyakit sesak napas itu tina dada sok naik ka luhur. Itu teripu. Nah, itu kembali na urang kudu kumaha atuh lamun geus kabongkar siapapun anu nonton karena ieu mangluki kewakilan ti takokak lamun diambil hikmah insyaallah akan ambil hikmah akan melepaskan dari sifat dendam. Maka lepaskanlah sifat dendam itu di dalam dada urang. Nah, dampakna penyakit dina dada cara na kumaha atuh. Selalu urang langsung dijelaskeun ieu mah supaya kumaha kayak ke depanna anu ningali itu cara kumaha sih ngobatanana nya. Lamun we datang cek urang datang ka dieu pastina dibere ilmu. Dibere keilmuan. Nah, ayeuna ku ayeuna bisa mungkin teu datang anu atanapi nu ningali tapi diambil hikmah dari ku ayeuna silaturahmi ieu. Carana gejala sesak napas datang dulu ke ahli kolbu. Ahli batin penyakit yang alami. Kalau sudah ke dokter, sudah kemarin sudah bosan lah, uang sudah habis bahkan. Datanglah gitu bertanya atau konsultasi jeung ahli tentang masalah kolbu tapi rahasia di situ akan memberikan tahu seperti apa memberikan tahu tentang masalah penyakit ini. Caranya tinggal mengoreksi orang. Dikoreksi orang itu bila mana sudah paham akan menjalani seperti apa. Nah, cara menjalani untuk sementara bila mana belum konsultasi, kalau udah paham Pak Luki bisa konsultasi lewat Pak Luki, bisa lewat datang ke sini insyaallah akan saya bantu. Nah, untuk sementara bila mana tak mau, mungkin dari manapun yang telah melihat, mungkin tak tahu alamat jauh tapi dengan keadaan, saya akan berikan tip atau saja tentang masa keilmuan. Lepaskanlah di dalam dadamu merasa sifat dendam dari usia sekian atau yang mulai pertama mempunyai sifat dendam, lepaskan berusaha. Orang punya dendam bisa dendam ke pepotongan, bisa dendam ayeuna kana keselingkuhan. Terus dikunci akan makin lama makin enggak kuat. Benar. Lepaskanlah dari situ. Nah, ini tipnya. Lepaskan dari itu, maka banyakkanlah zikir dan diperbaiki. Secara zikir ilmu sedikitnya, insya Allah. Zikirnya lewat apa? Jadi itu harus dengan zikir DN atau zikir napas. Allah. Dengan keyakinan orang. Dengan keyakinan. Kalau tidak dengan keyakinan, banyak orang gitu. Sepak bola gitu. Seperti banyak. Nah, tapi harus ada mata konsultasi perlu nana. Ini untuk sementara bila mana orang yang telah melihatnya kepada kita, semoga diambil hikmah daripada ini. Kita akan memberikan keilmuan, tinggal dawamkin wudu dan zikir.
Allah. Itu mungkin untuk bisa Bapak menjawab tentang seputar penyakit sesak napas. Ada lagi tadi yang apa yang perlu ditanyain? Enten poin anu kadua sami seueur Bapak itunya seueur anu di pertarosan seputar penyawat stroke Bapak gitu. Stroke. Bahkan sering bentukna nu ngadadak Pak gitu stroke gitu. Aduh sampai langsung nggak bisa jalan. Kadang aya nu sabelah heula, kadang anu total langsung gitu. Seueur pertarosan anu bingung lah gitu, bingung abdi secara dohir maupun secara batin mungkin karena kekurangan Bapak gitu. Nah, insya Allah ini tentang masalah penyakit, banyak juga pertanyaan dari masyarakat yang lainnya. Insya Allah saya akan memberikan dengan keilmuan, tidak lain saya tak bisa apa-apa, tapi hanya Allah yang bisa insya Allah Luki. Mudah-mudahan Allah mengizinkan kepada orang sedayana insya Allah. Nah, dari pertanyaan Mang Luki tentang masalah stroke. Banyak orang yang stroke selama ini. Nah, kita supaya mengerti karena ujug-ujug ayeuna lamun urang ngejelaskeun tentang masalah hakikatnya stroke, mungkin orang itu akan bingung kan. Pastinya bingung. Bingungna kumaha? Karena selama ieu dalam kehidupan orang tak sadar selalu berobatnya dengan ke dokter dan ke dokter. Paling nu ditanya penyakit apa, stroke ringan, stroke apalah gitu. Nah, di antaranya Pak Luki, secara ilmu medis lah. Kalau ilmu medis, ilmu dokter, stroke itu digejalakan kebanyakan yang dari apa? Di antaranya gejala dari makan daging domba, bisa gejala dari lemak, bisa. Atanapi bisa ngadahar kangkung, atanapi jeroan hayam, jeroan domba, itu akan ngajadikeun dampak dari penyakit stroke. Atanapi darah tinggi. Nah, iya Bapak akan ngejelaskan tentang masa ini. Insya Allah secara hakikatnya gejala daripada itu, karena syariat seperti kita, kalau kita ke dokter ya dokter, tapi ke dokter lama-kelamaan tetap akan paling uang yang keluar. Uang yang seluruh keluar, ternyata penyakit tetap. Sebenarnya itu penyakit yang ada dalam tubuh kita. Dari gejala apa sebenarnya yang selama ini dilakukan? Nah, itu gejala-gejala penyakit stroke itu tiada lain adalah dari kesombongan. Dari sombong menguki. Sombong nanaon sombong? Banyak kata sombong itu. Ada sombong sodelna mangluki boga ilmu kusabab urang merasa itu boga ilmu urang pintar, sombong. Apalagi nu kebanyakan mah matak disebutna penyakit stroke itu penyakit orang kaya. Matak nu stroke kebanyakan orang kaya karena naon? Mangluki itu ku ayana pangna jalma itu sombongna ku harta. Ku harta, sombongna ku harta boga mobil jadi sombong. Nu tadina miskin ayeuna jadi beunghar jadi sombong. Nu tadina fakir ayeuna urang ku sabab ayeuna ngalaksanakeun tentang masalah usaha suami jadi sombong. Sampai ke orang kaya itu berani mengunjukkan kepada pembantunya lewat kaki. Itu kesombongan. Nah, kesombongan itu. Ada kesombongan selain daripada itu mungkin. Lain daripada kaya. Kesombongan dengan kecantikan. Kesombongan dengan kegagahan. Bahasa lemun bagus nama takabur lah. Nah, itu akan ngajadikeun dampak karena Nah, penyakit cicingnya di mana? Penyakit itu adalah bisi yang bertanya tentang di manakah penyakit ini, tapi merasa menjadi berat. Terus kaki jadi hitam. Bahkan sampai ke mata atanapi mulut